Jennifer un animal, la confidence surprenante de Nico Aliaga. Jennifer a été qualifiée d'animal télévisuel, par Nico Aliaga, l'animateur de The Voice qui revient ce soir sur TF1. L'animateur vedette de TF1 s'est confié lors d'un entretien accordé à Téléstar, où il revient non seulement sur son parcours, mais aussi sur le retour du télécrochet de TF1 avec cette 8e saison dont il est le chef d'orchestre. Jennifer, récemment condamnée pour violence, fait aussi son retour que l'animateur de 49 ans n'a pas manqué de commenter. La jolie brune pourrait doper cette saison. Elle sait faire le show, a-t-il confié avant de la qualifier animal télévisuel. Elle a toujours vécu entourée de caméras depuis qu'elle a 18 ans. Et je trouve que depuis qu'elle fait l'actrice, elle a encore passé une étape, je la trouve de plus en plus sûre d'elle, a confié Nico Aliaga, qui n'exclut pas le retour d'un autre coach mythique, Flore Pagny, qui a quitté le navire pour s'atteler à d'autres projets. Il a dit, « Mon fauteuil s'appelle Reviens. Il n'y a pas d'ego. Qu'à tourne, un coup c'est l'un, un coup c'est l'autre, et puis voilà, chacun passe à autre chose. »